echo prim prim, anyagbe, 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 Holy Ghost fire, echo prim prim, anyagbe, Holy Ghost fire, echo prim prim, anyagbe, Holy Ghost fire, echo prim prim, anyagbe, echo prim prim, echo prim prim. Yo, none of us small bloody abi blue ni kemi yo be on Mashi TV and when I should do for Nima do for Nama do for Ken Club and she da wa feche ma when la kashpambo la debo anuncho money ba de saka samanta ka me jara ke fe dromo ne ke mene bi pakpak bi ne ke we ko je men fe meji men na le ne ke me pi ke baba oji men wa ke te sa amli pi ke baba oji men ke ji achi ameta amlon ne ame be oti ame ye kwa me ye wo pe ko se be kuku mi oba atom ame nsole mo ke fa pa mo pe o fechama we ehanu wo fe wo nagbe afi nagbe papa shkobeko e shaboni fe woni ni ke bo gbana no ngble twaji no de she lomo akeke bodi ncho na ni enyo sun lo enyo lo debi ni ama wa rasta to gbenyo ni she kakla gbe yi batashi pe be mi ni abado to ngbe ke nibli ni onule obanule fan kayo chikra amaye jora ba keji ya ejora ni ba mene ahon go they are selling the cemetery they are selling the cemetery if I gbe plug to mo tute o debi ni ama wan rasta mi ejora ma ba shra. Children have a very high nutritional demand in relation to their size, and vitamins play an important role in maintaining healthy growth. That is why we at Base Pharmacy Company Limited have introduced BaseVite Kid Drops, a multivitamin drop with 7 essential vitamins including vitamin A, D, B1, B2, B6, and vitamin C to aid your child's healthy growth. BaseVite Kid multivitamin drops have been specially formulated to help meet your child's nutritional requirements, helping them to get back to playtime faster. With BaseVite Kid drops from Base Pharmacy Company Limited. For further inquiries of bulk purchase, call Base Pharmacy Company Limited on 0302 672 317 or 0247 287 853. This advert is FDA approved. Grade A Academy is all you need. With our neat, spacious, and serene learning environment, we make sure your child is as good as gold. We also engage in lots of extracurricular activities such as excursion, career day celebrations, games, and so much more. Our canteen also serves the best and nutritional meals with your kids well attended to. And we are ready to enroll your ward from nursery, kindergarten, primary to JHS 1. Admission is currently ongoing. Locate Grade Aim Academy on the Atamills High Street behind Enterprise Insurance or call us on 0542 426 803. Grade Aim Academy. We say passion and excellence. Are you looking for a media house for your upcoming events? Welcome to Omashi TV Production Crew, a digital station that offers live event coverage such as conferences, parties, corporate meetings, weddings, and live streaming on all social media platforms. Soft copies of events or production can be made available upon request. For further inquiries, call Omashi TV on 0536 772 262 or 0244 425 652. Omashi TV Production. Ajwa Twing Man can mean share. Gana bi ga manti asia mi bi fe ami penye kemba asaga ni fe hunu o ya he strut wi bona fe ni bi ni gba me ana woke amane bo aba foma bi anyi ke amla lo bona fe na mra akwa ni eyi ebuwa ni anya ke sa ni ke chine ni fe o ya e ko me woke akutu nkwaro ma fi assembly members na asan di gba te ofilo ante woke police fui alo o che me ni me aye abuwa ni onye no ke sana kan ni fe mo yeah ora don
inka police foi ke wo kwani na agbako ya bi ene ke wo saa wo ke wo achu je ame pe popa wo jin ke popa bibi anokolo ifi akwa na kan le won wo kan majanche mi le won na sanba na agba yo e titriji gogota ni hey ni ekole ni jo mi echichiniye alo mi jo beje meni saga ko na chunwe ni hey ni ekola ma chunye ni esa alo mbi ko meni afi egbe ko manu lehin ele mi ne fen o kapa ni gbe ni o asaga ni fi mu atori beja mi ko ti ba le nke e ba yin abona fi ni o fe be ke ha ne ke ni fi mu ni asaga ni fi mu ba no da gbe ni pa no ka se me ki ne hu le mi ye o ma shi tv no Mbe ini odai Africa coffee. Meji money yo asaga ni fe money ochina. Hello, lovely viewers. You are all welcome on the program Fingerprints. This program has been designed to help you know how to create your own business, including livestock, farming, banking, selling, and what have you. I bring to you entrepreneurs who have made it, who have the skills and ability to help you know how to create your business. This is where you have the experience to create your own business. I'm your regular host, Odai Afote Kofi. Catch me live on Omashi TV every Tuesday at 3 to 4 p.m. The program will be repeated to you on Saturdays 8 to 9 p.m. Okay, she died in a Kenyan children. For you, be a lulu, machine, or what to him, Rabu Mishi. Some bono, we catch a balake, Saka for she came. No more Jim Monibiane, Isake can and Yamashneka, no near no fair, coca, fan, Safu, Nekaji Bonisa. You are Kashi, I could like a mini, Okokate. I'm a fan of Mobini. Chekumi. Thank you very much. Both NPP, NDC. Or will belong to one country. That be you. if they are finding grievances and those things, they don't understand themselves. Oh, why not? They should send it to High Court. With Omashi Morning Star, Niji Omashi Lebi Mlamie. Okay, stay informed, be entertained, and inspired with a dynamic team of hosts and experts. Joe na menso la blade abi blue ni kami yobe o Mashi TV no madanyeshi akanya na nye wo twinye me ntie ya femini nya ye jara imba sheke o manye ke shade nyeme la lo de bi ni ama wa start ogbonye ni sheka klagbe nyele kente wie mu pe ka afe ni nte wie mu pe keke ni afe no konklon mi nkometo ana akesa ni mi enwe ko jage fe bi afulo lala nyame na ne so la bari abi be ngene sane ni kebo ya ndoko ni yo alo sandoko ni ya unto mi denche igbanna kenke bonu ngodi anu kwale male ejake ona ekwe ni witness down nyeme wo chemeni wo yin da na yu ake there is no chain of command ye gamajia chema sanjiamle ona gadangbe mo yele there is no chain of command no mo fiamu na aka a capacity he or she have a capacity on his or her own ono minchi mo fiamu na aka le jile no ni e ba ke no ke no ni ba fe no fe atmo because of ele oneke ele maba neme na ne so ra bla abi blu ni ka yan yo alala audio ko nye prama no ke nibi komena ngala ye wonye na dede akanwa niji ejweno na dede akanwa niji kojo ashon manye
kojo ashon manye na de kashi sani efia na ichoke na yo nke baba nyegbe no boni afe ni nyeke mi fe wasusu ni wakwa bo ni waba ko ni eni jale kan eke wonye wo kefe mi ni wo kefon je wata wo ko shigbe mo ni wata mo ko efon shimo gan dangbe no ajino ni wata wo be mi ni jino ne te no ashon man bi kojo ashon ni wole gan kura kojo ashon man bi egili ni je shamo nye mene kome nya twame afi ne kaka ba afi ne ke president kama kame o don dana tui ko no akwe no ni because kadangbe wo nfe ni bi kome chon wo sumo ni kale ko fi ono abawo ma lele shi nye me tui enwo me na to the extent na ke asa ahami audio ba mi ni ji audio ebe lele sponko ni kan kojo ashon ni cheme fe wo mi ake o be je me go mi ni alo enfe go eko na ba fugbo moye alo eko na fugbo moye ni impi alo na agbasande fi oni aba ejen ji no ni ani man bi ye atu inu ewo na me ka me na me nya me na me che ame pene ninu ewo ame fe yi ke ho fe mo ke nyenye plan mo ke ko me nyeme ebe ake alo ame ke wo nye niji na dede akanwa nje jwe no ehon go ekona mofia mo ewo me aka afi go ehon ehamoko and elna a developer ko ni mo aba fi mi ni aba tuni yejin alo mo aba manoko lele cheme niji be jaseche wekudu pa ke manche ona niji manye manche botu manche jaseche ke wekudu pa ameka amenaka ekoni go ni alo ake ogone ahon jeme te bale ten ni amena mele ake ube manye niji manye na dede akanwa niji ejo no leji moni efemi ni ameke leji moni ehon shipon nwewo be balake esana amenya ametwa wonye na ameke la ake amena aka ahon shipon individual na afe amena apparatus kwa aka ababa tuni ye no nyeme bobi eto ojogba kaka ke mode bi ni ama one rasta no ni nkeba habo ne no ni ko nya ke kenya na ni nwi eloko enle no ni nwi bo ni fe no mo koko nu nhin efian no sumo bo chemi be wa akwe wo jaje ye jeme onu mi nhin da ngbe no ya ka chwele mo page no ni mi ode bi ni ama one rasta ntawo she dey self interest kaje mi to self interest she kun ya me pi ke baba na me fe ni bi gbo nka kwa na mo blackmail me ma eskajin ya me de ninka ba fe moko shi je no eja ke ni ake karma is real in like no ko na chole karma ko ya gbo ba nya gbo ni be no ba fo chin se na ka ba kale wo mi abo onupa eni wo ke yen egan anokwale ba me da kutumpo abla ni bi poyin so jino ni ame ti ame ko ma me le ni ke nya ke ka kwe na yin shika ne na aje ne no ba ya mi anwu o ba na ke je manye pe shi me ko me na expect ifin ba je mi cho debi na ma wa sta ene surface nke ba very soon ni mi chale sani ya nyolololo no fi no ni yo mi le sani nke ba nyegbe no nke ba nyegbe no shi lele no ni ya hun to fi o ke ha mi ji ye odu eni gbotuwe mi suma ke nya onye gbotuwe ko ni no ni yo mi yen alo nga wonye yo be wo fin wo ke suye manja no eja ake lele na chi abenke wonye alo atwale ye telephone no atwale telephone no woku atwale ne kele ya ke manye lele shipon na ke go ona ke o won amoko ni mo be wa tuni anokwale mi woku nu pa jase ke manche won no ni wo egbo mli lele na ayo na kan yamo ni je wonye na ke ba ta flache je wi mo apa ona wi mo ye sha ni mi wi ake bo fen bo ni wonye etuye te won alo keje kole ale no ele no ni ewo ni ewi o fen se sani ene ewo tuye jake bi ye ni wo ndala ni wo nye meke wo cheme na jimbu ya mli no mi bia ke no na me fi oni ame bia me ake wo se ka me nkwawo na me gbagba na me tala chi de yin ame no ko fi mu na me nkwawo ni wo ngbo ne ke yi bi na me chewo to ase ni wo fo mi yen te ame ba fili ame hatin nyame manye yu ahun de ja
ka taflache ya kaka yemo yi ake mito taflache ko ikeme boy inwi matsuma keshin audio niyen on plan ma jian no matwa ko ni bon ofemini ogbotwe manye ni di na dede akanwa le ena yemo imba mafemini matwa ma boy Sunday ni wo to mi e pon mi wo kunu pa ja se ke ma che wo ka si pon wo plan ni ahon ha mo ko yi ni ma le pa ni ai sa ko ko ma ta langa bi se ke ke ba wo mo mo ku wo mi ni ba ma ta si no so no te no te ni ai sa ni ma so abi ni ye te se ne ko ya te pe me ta se ke bi te ke me ma je so mi te ke me ni ne wo kunu pa tu fe so ni wa ta no ka ni wo Wala talo kami yuo, mini mila talo kami yuo. No work a cat. Moko baba do ste kaba ke se ekonenu ho. Mini bula talo kami yuo papa. Pala no kami yuo kwa shi bai wala. Pala no kami yuo kwa me manche ke dase. Ke kwa hi apa play. Manta ya wa tela ke bena to le na o jes kan ke to le. Onye safe. Kono ke na ke dase o ne ke bile yo shi ka ke shi. Mini to le. E bile ni shi ke pa to le. Kwani police who know you no can go to Kunupa, but who tell me to go to hello one way. You got a little can be wrong. Question make what they are equal to it. Police can get a equal to it. I had was in the US and here. Honest can you be like that? You think I want Pascalo? I sky and the minimum. Kasi po kasi one in Krabi. I know you have to two Nick. I got paid. Maybe you can be wrong. Can you kind of can be wrong? Kanyaka you know can you kwa mama no matter she kono cheme na bagbe kono ke na ka ma che ke boku mi ne chasi kono nyako ko aso bula sa no kan you o but yes no ma pa say dem you I will deal with you go I will deal with you go because what that want to be how you want face to face Sunday. Gamen. Hey! Chame kanyeme. Ngo cha ngo tu fan. Yo mo le se je ke ene fi open ke onye botu dan. Nyele ke gbe. Na fi oko le nke gokunu pa de twamanye, gokunu pa twamanye ne kele nwe. Ake olele ke jase ke manye. Manche ame ngono na ame pene ngwe na ame pene ngbo kiyan shipon ni manye ehon ni digo moni na yo mono nu ji manye eito na eito alomake ona ni akele na kan le e reply ni yo no dino ni kiyan mi ake meja se ta flache gbe mi nche ke o chami so cheta flache ki chali minister ni po ne nyeme awawo ya o ona baby ye what do you say no ke fio ni bi kome ni on a long way round the ke wakwa na yin wo ba ke wa yele na yesumi she ne me na fe ni mi ya no ne nke nhwa amokomokomoko yi nhwa amokomokomoko king kong ko se ni lady money ke eke dabi eni e ba fi dabi ni ke ni e ba fi ni le anyan kome ke kafari e be de kome to ele no good advice le di mo ko ni ko to Independence Square no epo jo yin shika ko yin shika le e ko e akeje me je jurisdiction lo je no mi ni no yin shika kome to akwa e bo no ke ba e odi maba manye mo rie mo ne inju oda na ke kelela ke shiga dangbe na yo there is a chain of command ye wo lumoyeli miyen ko npa gbe ake manye banye eje wekunupa botu npa ngba ke banye je wekunupa nese je le nu eje ase nese je manche aje ona aje mete ne fe na je strong pillars ajaja ase aja woku echo ni le ba ke o wo woku na ga she ono na wo candidate lencha ke bombo clat anyeme Sunday awa wo ya o gadango nu pai ka shi maybe
wo ba pa ne ke ni bi ne mi bi ka shi me bi wo ba pa wo ma jian no wo mu ye manja no nyeme manyemu ai ye mo ne ka ba ji no nke ba ke ton baya ke ni bi fen iyen ame ona iyen ame wo ni bi ye je mi sumo ni ma hwe le fi o ma nkwelo yi e ja ke le sani e mi mbote mi olololo ni manye ntwala ntawe no ma ni ntwala ni ma bi le san jin ne inu we ona ni le ake definitely Udai ba ke Akufo nle ojogba ake Udai ba fe mi ni e ba ake Akufo nu ewo mi bi ake Sunday na ke yo kojo ashon bi ye aso ona te man bi tenye na ale ni ha ten bia ne wo nu pa ento e chon wa ke shikun jin ahon wetan bia ne gojin aba ahon allo proposite ke go fi mo aso ndo jino ni aba ahon bia ne lo cheme kenyeme Udai bi ni ama wa one rasta mi bi ni finance ba mi bi mahaba da ne won fe ni enya hihwe mo kenye pata mo baba da ne won fe ni bi ni ba na che wo sande gbodu e o manyemu no mi bi ake kaji tafra che lele na gando o go itan ni bo ochon o se ejage wo fin le wo shin le ni wo ba ya wo fin wo ba sa ona kegbele kaji o konju o tinju manche jibo nju soja no jibo nju police no jibo nju manye lo jibo nju no fiano ni jibu e o ba fe mi ni o ba ya no mi bi sande ni mi bi olololo ake sande ne bonde tele ni aso ona ke wo wudin che wo ke wo yin foshin aso no ko papa lo mi bi sande ake ke wo wudin che wo yin foshin aso no ko apa lo e ho manye ere ni insult akaka yemu kenje le dinche jase le dinche manche le dinche ewekunupa ni ake there is something wrong somewhere keno ni you no dey bi na ma one rasta mi male there is something wrong somewhere ni game shebi ni esani wo femini wali wona jin famo ona wakwa wo utterances because plan no social media ke ko mi ni wona je ywe mo fe ywe mo na akaba clash ye je me o ba ywe mo ko mo ni wo se o ba to wa na ake mini kra chibu ni hani oyo yai ni obo ne ke yibi yemme esani wakwa na anyi ona ekole we ba nye balake le manye je into na alo je le pe into ke wale de ke won shipon because ke man ayema ni manche ke manye alo men ye ona be pie yin aside na you akekole amenye kan na me le na me fi na me amena ke yin wona akole ni kakan lo edin ye wo ona shi ye agbe fun e be pie wadan do ba na ke ni bi ba de epo ni chon ake ko okwe wonye na ywe mo mi chon ake there is something wrong somewhere. There is something wrong somewhere. Ni mto machone ke igbene no ni nkeke kojo ashon manche wekunupa ni dikeja seche ake amebo mode na amemo amemanye na akwa na solve ne kesande ne tande fe krulu ejake na ba ya mi no de bi ni ama one rasta in le pote ake na ba ya sande de mi ya na ba gbla ke ba pe aba gbele me mama jiano ya manjano aba gbegbe ma wi ai Yesu jinamli cheme kenyeme mi panye fai ndoko afe nye kojo ashon choku na ta lo nye mo anye mi ni nye fie ko me be ni baba social media ma jache ma be ke ni bi ni ba nye nchenye le eneke ni bi ne gbla ke ba ke eneke ni bi ya ani mo fiamo yu mo fiamo sande keke mo fiamo temo mi sande ayu ahun ni yu mo jin ya shi okun mi ami bi cheme kenye
mi wo ejinoko ne sana fe mi ni akwaje modogba akena ni amashi ye ne kani ni keji lele ni manye keji lele boni nye yuo ni nakani ni lele ake eti hongo be lele nye egbe ni nye kele na yuemo ke chomo ekole take bondi wi ake ekole amo mo enyomo jinko menke ni biye nye una toto enye ne ni nye wansi di bemi ni mo ebo nyomo ni na ake toto enye ni nye ba mi mpe nye ba atu ni nye onye ba mode nye wewe na ka nyomo jinye bia ne nye na nyomo ni nye wona ke ni nye wepo a shut nye down because ake nye lebo ni fe na to nye truck enwe bemi yeah nye truck enwe bemi no ni nye truck enwe bemi ye according to my nye lawe na wemo di ake tenye tawo na efe atin kenyo mo eba ne akoshika ne ka gbogbo enyomo di nko meje enyomo ni nyele na ka enyomo di yen ile yo adumo shi ne bo mode ne ejaje na kan apparatus ise fe niyen na ejole na abile enyomo no na abile enyomo ona bi mo ne gamu na o le magbele phone line se an kwelo ko na mo amenya ametwa na ametwa mi ni amejomo magbele phone lines ko ni callers anya atwa na ametwa amejomo shi before ni in callers se ba fe mi ni ame ba chon amejomo ye sandene ni ya no mi biake na mo se ji me ni potin bo inkwala no kemi yo be na mo se oyo aso o fi manye se manye e kemi ni jasi eto mi manche eto mi kele gbogbo kunu pa afami to mi yen le do mo shine to ami le fi ami ni wo nyomo eba ni wo ni nyomo eba ke on go le geshika ba solve na kan nyomo jinye na menji ande na me aju ahun na ton abi eko na mo ama hon amo nu pa abi eko aga nyon ne ke one side nyon nya hon mo ko ba bi nya sandelo nyeme ni awobua hodu etwe shikome eko kajendo se ma femini magbele info lines ya inkwelo ife ko ni ameke mi afemini aye nitumo o chame nyebua wonye mini ena yemo twe shikome eko Sunday ni wo to mi e sipon mi we kunu pa ja se ke manche wo ka sipon wo plan ni ahon ha mko we ni amale pa nya e swadu o so ya mata langa bi se ke kala wo mo mo ku wo mi ni ba mata si no so no te no te nya e tani ni ma swadu ni ye te se ne ku ka ya te play na da se ke bi te ke me ma je so mi te ke me ni ne wo kunu pa tu frecho ni wa ta no ka mi wo Wala tano kami yuo, mini mila tano kami yuo. No, woke a kate. Boko baba do ste kaba ke se e ko nenu ho. Mini bula tano kami yuo, papa. Pala no kami yuo kwa shi bai wala. Pala no kami yuo kwa me manche ke date. Ke kwa ya fa play. Manche ya wa tela ke bela to le na o jes kan ke to le. Onye sape, ko no ke na ke date o ne ke bile yo shi ka ke shi. Mini to le, e bile bini shi ke pa to le. Kwani police who know you want to go to pa. But who don't need to go to hello one way. You got a little can you all. Police make a what they are equal to it. Police can get a equal to it. And I had was in the best and here. Honest can you do? Bill and that's what you think I want Pascalo. I sky and the minimum. Because you talk as a warning about it. I know you have to two nika pay. Maybe you can be war. Can you kind of can be war? Kanyaka you no can you kwa mama no matter she kono chame na ba pe kono ke na ka ma che ke boku mine chasi kono nya kwa ko aso you la ta no can you but she has no ma fa say you I will deal with you go I will deal with you go because what that want to be and what face to face let's check it. Yo, no me so la bla dia people ni kemi yo be o ma TV no ma da chaga nya nya wotu nya quest ni nya bo wie mo to eko wonye egeda bi kokoko shin kwa nya de nche ti den nya le boni fe ni e ba nya yo no nya yo nya le mi ni gbigbling nya le ni tomo dan ni mene
eba she nye fi onye kinkon nye me ngbele phone line say wonye na wiemo ke go na ke hon ye shewu ne ke ha wonche ni di manche ke jase ke wokunu pa shewu wiemo ne ke ha me ne mini ji ojo motomo nkwala no ke mi yobe ye o mashi tv no 0274324331 0274324331 ko oklemi ye be ye manse ni ami ye obanyo twa mi ye whatsapp call 0207004444 0207004444 na kai no nke obanyo o twa mi directly ye 0274324331 normal call 0274324331 ba omodin ko ni o twa ni bo o femini o chon o dwemo concerning no ni ja no nyeme nke ya unto na agba ni ya reho keji wocheme ke wonyeme ni sani amenye wonye na amechon wo gbe ka me nta flache ame mo ame nkomo ame neke be nya obi awo ake wote alo wo ba nyeme nya obi awo isande ake wote alo wo ba 0274324331 0274324331 ba omodin ko ni otwa ni ofemini ochon odwemo ona mene ni femu ni wonye le kpakpa ejake take bo no le mejipa anyo etimimpe etempepepe Ghana Blaster womba board wo ba go England mene chi wokwe manye sani edan onumi chi 0274324331 0274324331 keji ahoma ni bi na ongo le unke mfata ye cheme kenye menya wo bia we ake wo njalo wo ba ni jeje mepe godien le pi na hon ona kemi den che mi nkwa mi den che no mi mpo gbegbese yin onupa yin asisue loy pato loy ahon gbegbese go ahon go mutuncha ngene ni kebo yo yakwe afa je me fitting shop jinke tu jinke ni bi go na fun gbomo ye mi maba awa wo ya o ahon mango go den che ni kebo yo nke me kom ahon go eko ni no very soon e ke sande baba nye ma ngene date ke fun ashi nye ma ngene date ni nye kadi ake fun ashi o de bi ni ama one rasta nke echenchon nye ba nu eko mina ke nkola ko eba pano hello agado fa no gbe ke no tu akejo hello o fa no gbe ke no tu akejo ando na ya o fa na chio ya TV en fi o fa no chio ya TV en hello yeah mbo botu o fa na ando na ka bo etu ya TV en mi anu wa wi phone en no mi pa bo fai anu wa wi phone en no ka bo etu ya TV en Oya pano, ando na ya. Hello. Oya pano. Fine. O fa mi elo no, ando na ya. Hello, nyami o fa na o che TV en volume chondo no yu ofin anu emi ye ho o fa na no TV en volume aba shikura anu wagbasa ni e phone enu mi pa bo fa nyami e pan eche makpa bo fa keji o twa ka chi o TV en volume mi e ba feedback no mi pa bo fa keji ale no ni o twa bo modin no TV en volume abashin alo ba chi o ifi o ye o TV en ona shiko ye TV en ele na e na agba fi o no mi pa ni fa 0274324331 0274324331 bo modin ko ni o twa ni o chon o dwemo mi na ke kola e ba pan no hello fa no gbe pan no gbe ke lo twa kejo fine fa na no pe na ke miaka shi mamile afanyalo manye anyelo mo obi amo badane anapele
chimbo mango sana o mango what's a tele e go bugu alu bugu ti afu le mo ta afu mango ji do ko ka ni wa bo de obi ambo bo de ni ka be ambo na mpele de ke na kan na mnya la ti de ho ko de ke ti de mo le ke ka ko so be kan mo mi to nju okay oyi wala don ngabo pa bo ojomo chomo eji o manye noko muni wo nyenu eke ba kwa jo jo gba kaji lele oni manye anyenye le nyomo jinkome alo nyele ake nyekwa ne afafa chi kaji nkome ka fe ni bi kome nye bo amode nye wale nyomo ona nye wale nyomo ejage le tomo be ne kenye ke klante lo pele e ba chi go mi ne kola ko e ba kan no la bla do fa gbe kan no gbe ken do cho akejo yo ode binyama rasa inche atomi ni oboda ni takeje mi mpemi wan sem inche ni oboda mi mpemi wan sem ni ana ando na ya mpa ngabo yote betele gbapa bi kuma iwo ni ma ba pa prima ba ngoda o fane na fio ni yoji wo manye mi to ba bilogo ake teni mi ni abawole mi ni etone ne ya pasika engani ameli yake ikapetia alo sikapesi wo ya pasika oni ekaba wo ani papa ni mi to ba bi ake ani ha mi lo dani ya pasika noele mi na so kengele ba fonpon no manye bile yo atake ibla ko meje ake ahungo lele ahungo kaji ayama ya ahungo ike maso ke ke ni biba ni wakame bia ne wo to wo kase ni ake te pate ato kame ato eto because go kwa ti me ke ni bia ta pate me ele me happy am side eko fe ko game leke ladi e program of nuwa anene beni ba o pota ika wu ni le shelu ona e be be do papa manye lele yakaka ke yemo ine yue lele ko le dole la mu de yu ale ke pascal ke wula ti mene e ko la to me sa be si go to wo qualify e ka ma to benu no ko yo Ghana e ka ma to be papa no ona me play ska me ale ka me play ska me ale e ma tete no go so qualify ball agogo tita no nya ba ni yao inche oyi wala don inche oboda ya mi mpem wan sem ni am yege le efwa wonye no ni efio se ejage ko le twin ni ge fio shimbo won enagba fi oji we don't say the cemetery ahon go ekoni kegbomugbo na kele ba to fun we ahon nwani nke gane na yo wonye maja cheme komeni e ba fi awun to wo ba bi wo ya ke wo se ka me gbogbo ye wo ba kwa ke ngba ba fun ame because wo le me komena ona nja titiri mi ke mo yo gbegbe ese onu pa ahon go ami no ponje o da se e ba fe no mo man bi ona ke me no mo atafo no mo na ahon go mango mi na ke kola ku e ba pan no ablado fa no gbe ke no cho akejo hello mi na ke nyemi epan eche 0274324331 0274324331 bo mo de ko ni ocha ni ofemi ochon ojomo ni bi manche sap mi na ke uma o comment aye Facebook nyeme fe ni ke mi yobe ingbele phone line say 0274324331 bo mo de ko ni ocha ni ofemi ni ochon ojomo mi bia ke wote alo wo ba gadangbe awa wo ya o mi ni no ni wonye ike akwena kanje ojugba na ajajele keje na kan ebonyomo nuwo ni kele aka chwa pakwante achemo ahun go mi na nkola ko iba pan no hello bla do fa no gbe pan no gbe kan do chwa kejo hello mina ke ni mi pan mi conclude ba pan no hello fa no gbe kan do chwa kejo hello
mina ke nyame ofa ne ke otwa nke jemo ojo ye TV no alo anu TV volume abashi kra no anu gbasande ye phone no to mo be no fi normal phone call because delay fi o ye TV no o wana ke ko o to no bo mi to e delay of you no pa bo fa ko twa anu wa we direct ye phone no gbe e baba TV pepe 0274324331 0274324331 mine kola ko e ba pa no e bla bla do fa no gbe pa no gbe ke do twa ke jo you might do ke jo botano o fa na ndo na ya nche ne jaga ake wo no kwa ni bi e ko ni e ba wo e ta ni ke bi ame ho na ka ni bi e ando na ya mina kanye mi pa eche o wa pa me fa na ka ni bi ayo okay yo oyi wala don wonye mi ejomochomo di ake wocheme won pa mi fa ni bi e ko me ni ona dawe ameka chimi mina ke kola ko e ba pa no e bla bla do fa no gbe pa no gbe ke ndo cho akejo hello nyemi pa eche 0274324331 0274324331 ba omode ko ni otwa no otwon odwemo nke na wonye le ke chali buku ekunto eyan ilache ko e amelebe ni fe ni enashika ne ke toto ame mi na kola ko e ba pa no hello fa no gbe ke ndo cho akejo hello nyemi pa eche 0274324331 0274324331 ba omode ko ni otwa ni ofemi ni ochon odwemo nke koju ashon bi ameke amemanye hon amego onu mi nshi ameke manye hon go alo propose site for cemetery ni amepene kokoko manye lehun eke kwe mi meto onye kele lo na ke cheme ko no ona afi conference con jo no ni jinjo ni bia ne ni bi eyen plama no eyen online social media onu mi nshi nya wo bu awonye nke ona wonye nke ewie mo na ewie me ko menu le nshi ona woti ame ko wonu le nshi e ko me ko nu le nshi e ko ona shinke no ni ya mi ne be no ba ya awon ba na pe o ba na ke kumo agboro man ko ye shie no ani ni e bale na kan mi ne kola ko e ba pa no hello fa no gbe ke no cho akejo hello o fa no gbe ke no cho akejo o fa no ekpan no gbe ke no cho akejo hello mina ke nyemi if you go serious age ba wi 0274324331 0274324331 bo mode ko ni o femini o twa ni bo o chon odwemo shi yeje no on the low benimi pa inko se egbe o na benimi pa inko se egbe nke bo mbo wi mo to e ko me ko wi mo e nmo lo cho ona wi mo e serious shi e nmo lo ona yi o ma le ye mo Sunday ni wo cho mi e sipon mi wo kunu pa ja se ke manche wo ke sipon wo pele ni ahon ha mu ko e ye male pa nya e swadu o so ya mata langa bi se ke ba wo mo mo ku e wo mi ni mama ta sin no so no te no te nya e tani le ma swadu le ye te se ne ko ya pe play na ka se ke bi te ke me ma te so mi te ke me ni ne wo kunu pa tu fecho ni wa ta lo ka ni wo la ta lo ka mi wo mi la ta lo ka mi wo ni no wo ka ka te mo ko baba do se ka ba ke se e to le no ho mi bu hello kola fa no gbe ke ndo cho akejo hello pa eche mapa bo fa ke otwa chi o ye TV no on work back Sunday ke chon phone den no o fa ne 0274324331 0274324331 bo modin ko ni o fe mi ni otwa ni o chon odwemo bo modin ko ni otwa mi ne kola ko e ba pa no hello fa no gbe ke ndo cho akejo hello hello fa no gbe pa no hello e fa no ja pa no o fa ni nu yo ndo na ya
asa nsaki community kanjofo nkema dia ke ani wonne konya kan sai ka shike ka daga mu abobani na ame ani ka no ho shipo ngene abanye kuna ho ameri no ka no ho ngene gine no ko abanye kuna ho koko e wa shi ko abi kan ni mo se ni mama ndo ni ma se ko na do ko no kan so ko ka dia ko taya ye ko ko e ba fu ni ba ni ma ni wo shi ko mo bona ho e fa won pa mi fa ho abo to se han da won ye se shi ni go no da me ni ka ko au inye gba eche lele wonye ebi sande wulu ake aso ahon ni eba shewo no nkun kwa so wo ba ne ko wo hon lo wonye sande bi mo jinu ake ahon ni eba shewo no nkun kun tenon di wo ba ahon mi na ke kola ko eba kan no hello fa no gba kan lo cho akejo hello o fa no gba kan lo cho akejo e ka me ka be de la bo o fa na no na ya no man o ba nye le mi na ke e ku e kla da flat e no mo de wiele e kla si lawe e ga mo nyom o pale pai wa wo pe ne de ba ho ko o va ne yo o ba ne ga mo nyom e ke ma ke me na pe aho ko ele we ku ngba kele ba ya e ma che mo na ga mi yin logo ami yin logo yo ora don yin wonye ge ahon go eyin ake aba fi mi ni ehin ake aba ahon go nakanji wonye jomo chomo mi ne kola ko eba pan no elo fa no gba kan no cho akejo o fa ne ano tv volume abashi hello minaga nyemi shomo ye 0274324331 etwaboni egefone epete tv sane eji 0274324331 0274324331 nke college netwa ni jomo wonye eke anyele nyomo shi aleboni fe ni amede nche na me ka to amenu na to ame onai benimi me nkole no be wombotu because mi na call ako e back pan no hello fa no gba kan no cho akejo hello o fa no gba pan no ajo mi mesi ando na we check the ise o fa na ando na what ga me ta flat wo hwe woni asicho the base agbo ni na ama aka say hospital ona no ni na atu woye nje the base ona no na atu woye ko wa ho ta flat what ga me ni wo she ewa efa wo ke wa je ti wo hwe woni asicho wo ha se me je wo to asente ma ameje woto sano manyaba yao inye oyiwala don o manje papa afu no inye lele wonye ke mi ni ahon acho ayaye mancha yo mo kra dan de ba hie yino bi ne ano shimo ni bi na mete me ko me fi ole gbeye na pe wonders over wonders nyeme ma bes e ba na ke come on mi wo kwa shi bai wala ko mi wo kwa me man cheke date e to ayin afa play man ta ya ma tela ke bela to le na o je ska le ke to le onye fefe ko no ke na ke date o le ke bi le yo shi ka ge shi mi to le e bi le ni ske ke pa to le ko ni police hu no yu no ke ngo go ku ni pa bo hu fe ni to we to e lo wo no he ye ba ta le ka mi wo ni police me ka wa te ha iko to e police ka ni ke te ha iko to e bele admo shi de be sanie ona skaniji bila dasi o kutingala wa pashikalo eska yende mini make kashi ko ka se woni krape aloya nya te tutu ni ka pe ni we mo ka mi wo kanya ka no ka mi wo kla kanya ka no ka mi wo kla mama no ma chashi ko no cheme na ba pe
kono ka manche ka boku mine chasi koni nyako ko aso pula sa no ka mi wo but yes no my body say them you I will deal with you go I will deal with you go because what that want to be and what face to face when you get a face to face she let me on ekele ni on hon mi na ke kola ko e ba pan hello va no gba pan no gba kan no cha kejo hello va no gba pan mi na ke wo che pan eche nyeme lele mbe ehun ni FB ona ya wo na ke wo fen won jaje wo Black Star ke England match ni ke wa ke gbeke ne ke klantelo pele kuni yeli ba fi Ghana bia no ona ke nshi mi nje si mo ona proud to be a Ghanaian ona the star no ni ke wa ke gbeke ne le abagbo abapla bo fi obo ni jin kuni yeli e ba fi wo jaku Ghana no wo ba win England ne ka kwa me England le on wo ba che wo slave trade ni mo din yo na ne men son lo abla dia bible ni ke mi yo be o machi TV no nke NBA ina fi mi men na gbe kola wo che ni twa na wi mo won mi nkwanu ni be ba ke wo no ni ipan echi no mapa wo che fa ko ni etwa ni nkele amuna 02743243331 02743243331 ba mo de ko ni otwa ni na gbe kola ni ke ni fe mo ni afi mi ni aba na gbe shi mi wi ake cheme ke nyeme ona ke nibi ko menye ni keji wo cheme alo wo nyeme nyen fi alo nyeba ba fi ni kwa jeme shi yotopa because mo komenye afi onoko ni fi o matan ke han mancho mu fe mo kome penye afi onoko ni fi o matan ke han gwekucho mu fe ni wo ba pa gadangbe majia cheme chuku na talo abladi abi blue fen fai ake cheme nyeme won pa nyefa wo pa nyefa ndo kwa fe nye chi wo ke ni bi ye komeji bi ye komeye ni kenyi we alo na jinfa mo e komeye ke jije mfa mo won pa nyefa ni kwa don odugba won pa nyefa ni kwa jeme odugba ni ne ka lu amatan ke ba han wo se ko yinu bi because na ne de jenu won won pin omo no ka fe me bi o ka no bi ani ba ese amehun te e ba le an tin gadangbe ni wo cheme kenyeme olululu e nke mi sanene manyemi ni yemi ode bi ni ama one rasta matawo ni sane e choke na jinfe kamo ona e jake nyeme te ba le tin ni manye hon mango ni ka te wie mu bo nche kum bo wie mu ni wo nyane wi otwe mapa isande bale na kan in last caller e ba pan no hello o fa no gbe pan no gbe kan lo tu akejo o fa ni lante la bi tan muni chani chasem te o fa ni babi o fa ni manya ne ka nyele no mo we ambo ko na pele shimbo ke ni wo ko bo mo ba ko polisi sa ke fo am no se bona wo bo la ni o ko ni tu le de sa o e ko le ko ko fa apale fa ko bo anagbe na pele sha ko ke ni wo ko ba le sa ke fo ba nye se na ka ngula ta wo ko fa ni akwa pele na shi ko a no na o fi o ne yo oyiwala don akwe ni mini a ka hon go eja ke no die ko ni fi lo dentra domi abradentra te fi otin ni gbon ko mi ko aka hon sipon ale ahon to the extent na ke ahon mango e han le ni ekun mo ni bi chairman kenyeme won panye fai beni nyeke wo bi eni wo jinu anu wo ba beni nyeke wo han jemo won panye fai ifa boni nyeke wo ha jemo ke nya hihwie mo chemen ke nyeme wo mpani fai wo ke mini ifa mancheko manyeko chokuna atalo ko wulo monjo shipin jo shikiteli njo mokwe ka fe noko ne balake ka ba je akeba je gadangbe to mu fe
no let me o de bi ni ama one rasta to gbonyo ni she kakla gbe yi nke bu na kan toku na ta lo ye ko ke mo e fi an no sumo o ba yan na le mi ko ni wa fe mi ni wa mu na ye jeme na ne me son lo nko lo fe ni ke mi yo bi o ma shi TV no ma fe nye fe shida ake nye na nye wotwi nye memi wo ke ini fe mo ni fe e ba na gbe dani ma shi nye blue ni ma ya nke in the future field yake aleno kaji okutu emi okpopa no ona o ma shi TV wo ke mi ni wo ke pan shimo competition ona pan shimo ke pele lala competition e ba no o ma shi TV pan shimo ke pele lala ona competition e ba no mi wo ke je ale no tawo ko ni o join ni alo yen group alo lo ko yen ni me ene esani yen 5 alo 6 ona yi ke nyenye kuwe ni ba bo mo ni keke ni ba register competition ne nke e ba fe no ko fe fo no ko brighton chan o le pele la jimbu o le panshimo la jimbu o mashi TV wo ke ngule twa ne wo ke mba ogbeno bona fe ni won wono anya trend ene afro jama onu mi shi alo mi ni afro pele e ba fe na e ba fe ko to ma yeso ni me na mo de bi ni ama wa ta ma ngon kwele fe shi me ni kwa me ni nya kwa me ni twa me ni nya twa shida ka gboje e ya mo fi mo mi to egbene no nke wo Ghana Black Stars mini congratulations in advance e jakin la keke klantelo pele meneme wo ba chia me wo gbe isin o de bi ni ama wa start ogo ni se kakla gbe cheme ke lo pi juno ni yo nsho mi shi cheme e so wo le me gben lo ni radon kemi kwa mo